Pamiarsa, Bintang Yowana sane embas ring Denpasar, 17 warsa lintang, prasida dados imba sane patut katulat olih para pamiarsa. Yadiastun tuna ring kahanan angga sarira, Bintang miwah sawitranipune sane siosan setata semangat tur optimis sajeroning mautsaha kantos prasida miolihang prestasi ring ajang Olimpiade Olahraga Siswa Nasional O2SN. Yowana sane mapesengan Bintang puniki sampun mayusa 17 warsa tur ngranjing kelas 12 SMA. Mawit embas Bintang sampun tuna ring angga mawinan ipun ngawigunayang kursi roda. Yadiastun kasengguh pinaka disabilitas, nenten ngawi semangatipune surud sajeroning mlajah. Ngawit ngranjing ring Yayasan Pembinaan Anak Cacat utawi YPAC, Bintang rumasa mawali madue rasa percaya diri tur kacunduk sareng sawitra tiosan sane taler disabilitas. Antuk kasumekenan sajeroning mlajah, Bintang sareng sawitranipune ketah polih uleman nagingin makatah acara. Sinalih tunggilnyane pentas ring panggung acara sosial ring Seminyak, Badung. Antuk rasa percaya diri, Bintang miwah penari tiosan masolah ring ajeng para pamiarsa nyinahang kabisan sane kaduenang. Bintang sendiri gabung di YPAC itu sekitar tahun 2013 dari SD kelas 1. Bintang sebenarnya di YPAC ada TK, cuman TK itu untuk anak-anak yang mungkin punya keterbatasan intelektual seperti itu. Jadi dulu Bintang langsung SD kelas 1, nggak ada TK-nya gitu. Oke. Bintang memang sering diajak untuk mengikuti kegiatan-kegiatan mengisi-ngisi acara. Iya, kebetulan di YPAC kita punya dance group, jadi kita sering diundang untuk ngisi acara gitu. Antuk kahananipun sakadi puniki, Bintang ngangken ketah ngrasayang parindikan kaon sangkaning bebaosan anak tios sane ngawi sebet. Nanging Bintang nyantenang bebaosan kaon inucap pinaka motivasi mangda setata semangat mlajah. Parindikan inucap taler sane ngawinang Bintang prasida molihang makatah prestasi, sinalih tunggilnyane ring ajang Olimpiade Olahraga Siswa Nasional O2SN sane kamargiang ring Bogor warsa 2024. Ring warsa punika, Bintang taler molihang medali perak ring ajang olahraga Pekan Paralimpiade Nasional Peparnas. Mungkin jangan itu ya, jangan terlalu terpaku dengan omongan orang. Kita harus punya visi misi dalam kehidupan kita sendiri gitu. Selama ini udah bergabung sana, udah dapat prestasi atau apa? Untuk prestasi, kebetulan tahun lalu Bintang juara, meraih medali emas di ajang O2SN tingkat nasional di Bogor. Terus tahun lalu juga dapat medali perak di, kebetulan di dunia ini ada yang namanya, di Indonesia terutama ada yang namanya Peparpenas, jadi Pekan Paralimpik Nasional, Bintang dapat medali perak di sana. Oke, mantap. Ternyata banyak prestasi juga ya. Bintang nyaritayang, salami puniki ipun meneng ring mes sareng sawitra sane tiosan. Ipun maosang reramanipune meneng ring Banyuwangi, Jawa Timur, nanging polih manten rauh ka Bali. Kebetulan Bintang lahir di Denpasar, anak pertama. Kedua orang tua Bintang sekarang tinggal di Banyuwangi, Jawa Timur. Jadi Bintang melanjutkan sekolah di YPAC Jimbaran ya. Tapi orang tua tetap berkunjung? Tetap sering. Ya. Oke, makasih banyak nih Bintang ya. Ya, sama-sama. Semangat ya. Rasa semangat Bintang prasida katulad olih para yowana tiosan, mangda nenten surud-surud mlajah, yening sampun kayun mautsaha, pastika molihang asil sane kaaptiang. Ari Wiratmaja, Bali TV.